Хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҩаԥхьа аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Академиа». Ҳдырраҭара алагамҭаз уаха ҳапрограммаҿы ишәзеиҭаҳҳәо атемақәа ртәы иааркьаҿны ишәсырдыруеит. Мшаԥымза 24 рзы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥш еизараҿы академикцәеи акорреспондент лахәылацәеи ралхрақәа мҩаԥган. Урҭ шымҩаԥысыз ҳанҵамҭаҿы ишәзеиҭаҳҳәоит. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Москватәи афилологиатә факультет Урыстәыла жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭа акафедра адоцент, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Анна Иванова аспирантцәеи аҵарауаа қәыԥшцәеи рзы алекциақәа дрыԥхьеит. Алекциақәа шеиҿкааз ҳарзааҭгылоит уаха ишәыдаагало анҵамҭаҿы. Ҳазҭоу амзазы Ҟарачы-Черқьеск имҩаԥысит жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа. Аԥснынтәи уи иалахәыз агәыԥ напхгара алҭон Аԥсуа ҭҵааратә институт абызшәа ҟәша аиҳабы, афилологиатә наукақәа рдоктор, апрофессор Лили Ҳақԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿы ҳаззааҭгыло атемақәа иааркьаҿны ишәсырдырит, аамҭак анаҩс урҭ инарҭбааны рылацәажәарахь ҳаиасуеит. Мшаԥымза 24 рзы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥш еизараҿы академикцәеи акорреспондент лахәылацәеи ралхрақәа мҩаԥган. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҟаԥҵа инақәыршәаны, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟаларц зылшо ҳаинститутқәа рҿы аус зуа, аҭҵаарадырра знапы алаку аҵарауаа роуп. Уажәы шәахәаԥш анҵамҭа. Азеиԥш еизара ааиртит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Чапуа. Иара аилатәара иалахәыз идирдырит аханатә ишьақәыргылаз аԥҟарақәа инарықәыршәаны, алхрақәа ирылахәыз зегьы иарбаз аетапқәа шырхысыз. Зкандидатурақәа ықәыргылаз аус ахьыруаз аинститутқәа рҿы иалырхуан, анаҩс урҭ асиақәа академиа апрезидиум аҿы ишьақәырӷәӷәан. Зураб Чапуа инаҵшьны иазгәеиҭеит ари аус акыр ҭакԥхықәрала ишазнеиз, насгьы иалырхуаз академикцәеи акорреспондент лахәылацәеи аҭҵаарадырра аус аҿы рлагала даара ишырацәоу. Анаҩс акандидатцәа рсиа рылаҳәан, алхрақәа мҩаԥысуан маӡалатәи абжьаҭирала, уи еихшан ҩ-етапкны, раԥхьа иалырхуаз академикцәа ракәын. Қьиара дууп ҳәа сыԥхьаӡоит. Абас академикцәа, ачленкорцәа алаҳхратәы аҭагылазаашьа ахьҳамоу. Избан акәзар, академиа аныҟала, хымԥада иҟазароуп иаҭаху ахыԥхьаӡара академикцәагьы, ачленкорцәагьы. Урҭ аныҟамла, академиа изыҟалаӡом. Унадххыланы иуҭахызар абри дакадемикхааит ҳәа иузыҟаҵом, иаҭаху ақәҿиарақәа ӷәӷәаны имазароуп. Азеиԥш усураҟны, аҳәынҭқарратә усураҟны, ааӡараҿы, аспирантцәа рзыҟаҵараҿы. Абжьыҭира иалҵшәаны академикцәа асиа алхын. Аԥсуа ҭҵааратә институт анаукатә усзуҩы, афилологиатә наукақәа рдоктор Владимир Занҭариа, Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик маӡаныҟәгаҩ, афилологиатә наукақәа рдоктор Валентин Кохониа, Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аекономикеи азини ринститут адиректор, аекономикатә наукақәа рдоктор Заур Шьалашьаа, амедицинатә наукақәа рдоктор Зинаида Шевцова. Са сзыҳәан ари хьӡуп, избанзар ҳара ҳакадемиа иалоу аҵарауаа даара аџьабаа збахьоу, шәрыхәаԥш, 70 зхыҵуа, 80 зхыҵуа, 90 ихыҵуа ицәыхьырсҭаа. Абарҭ ауаа рзырҵага шәҟәқәа рыла аҵара ҳҵо, зыҭҵаамҭақәа Аԥсны анҭыҵгьы ибзианы еицырдыруа уаауп. Убырҭ рыбжьы ҳаҭаны амҩа ҳахьықәырҵаз, ари са сзыҳәан, са сымацара сакәым, иахьа абри аҩыза ахьӡ ҳарак зауз хьӡуп ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы ари иаанаго, ашәҟәқәа маҷымкәа иҭсыжьхьеит, монографиақәак сымоуп, сыстатиақәа сырҿуп, уахгьы-ҽынгьы хҭацәыхак шаасоулак абри слитературатә ҭҵаара, аԥсуа литература ҭоурых салахәуп. Убырҭқәа ртәы саҿуп, убырҭқәа аҭоурыхатәгьы акы сҽалазгалақәеит аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан, ахәшьара ҳарак рырҭеит ҳәа исыԥхьаӡоит, даараӡа са сзын акраҵанакуеит, избанзар арҭ зыҩаӡареи зымҽхаки дыруа, Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа уаауп, зџьабаа ӷәӷәаны избахьоу, аҭҵаарадырра ус иаршлахьоу, аԥхӡы зказҭәахьоу роуп. Аҟынтәи ҳәарас иаҭахузеи, даараӡа гәацԥыҳәара снаҭоит, иҟасымҵацгьы сызхьымӡазгьы иҵегьы акы ҟасҵақәанда ҳәа агәалаҟазара сырҭеит, аиаша азыҳәан. Иҭабуп ҳәа расҳәоит, обиективла иазнеиз, ахә зшьаз, ишәцәызӡаӡом, хәыҷык сгәы хыҭ-хыҭуан, ус сагьацәшәон, абри астудент аԥышәарахь даннеиуа еиԥш, абас акалашәа саан. Иуднаҵо аҭакԥхықәра даара ирацәаӡоуп, избанда уаанӡа иаҳаҟан абри акорреспондент алахәыла ҳәа, уагьы иҳадыз, ара иҳадыз иаҳа еиҳахеит, еиҵахеит ҳәа иҟаӡам, избанда уи ступеньла иуҳәозар, ус ҳаракыра иаҳа еиҳауп, аха ҳара ижәбома уажәы ҿыц еиҿыркааз аинститут азинҭҵаареи аекономикеи рхагылара, насгьы аколлектив бзиаӡаны еиқәшәаны, Анцәа имчала ҳаиқәшәеит убыс, уажә 19-ҩык рҟынӡа ҳаҟоуп, Урыстәылатәигь налаҵаны иҳацхраауа, иҳадгыло аҵарауаа дуқәа ҳамоуп. Аколлектив аҟны иҳамоуп ҳара атемақәа еиқәыршәаны, абри ашықәс иааиуа инаркны, хышықәса аус здаҳулаша ҳәа. Убырҭгьы ибзианы иҭҵааны, насгьы убри аҳәынҭқарра аганахь рыдгалара, избанда иахьа иаҭахуп абас аҿыц амҩақәа рықәҵарақәа, убрахьгьы, сгәы ишаанаго ала, убрагьы иҵегьы ҳҽышьҭаҳхып. Ахьӡ еснагь иацзароуп, аҭакԥхықәра еснагь иацзароуп, аидара еснагь иацзароуп, алшара. Убарҭ зегьы ажәлар, иара нас ҳакадемиа иҳаднаҵо, ҳҳәынҭқарра иҳаднаҵо аҭакԥхықәра иаҳмырԥхашьеит, зегь маншәалахеит ҳҳәаратәы, Анцәа иҳәаат. Азеиԥш еизара аҩбатәи ахәҭаҿы иалырхуан акорреспондент лахәылацәа. Араҟа алхрақәа ирылахәын ԥшьҩык акандидатцәа, урҭ рахьтә хҩык ракәын иалырхуаз. Маӡалатәи абжьыҭира ашьҭахь еилкаахеит иахәҭаз абыжьқәа шроуз ҩыџьа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилософиа акафедра аиҳабы, апрофессор, афилософиатә наукақәа рдоктор Иван Ҭарба, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аексперименталтә патологиеи атерапиеи рҭҵаарадырратә институт адиректор, амедицинатә наукақәа рдоктор Зураб Амқәаби. Ҿыц иалырхыз академикцәеи акорреспондент лахәылацәеи ирыдиныҳәалеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Аҵарауаа, академикрахь иалаҳхыз, иара убас алахәыла акорреспондентрахь иалаҳхыз, гәык-ԥсыкала ишәыдсныҳәалоит, ирыдсныҳәалоит ақәҿиара дуқәа, абзиарақәа, аманшәаларақәа, ҳнаука хықәкыс иҳамоу ихадароу ҳа ҳзыҳәа, аԥсуа ҭҵаара, аԥсуа наука арӷәӷәара, аиҿкаара, убри аҿы шәылшарақәа убарҭоуп, аԥхьаҟа иҵегьы иацло Анцәа иҟаиҵа. Ҳазҭоу амзазы Ҟарачы-Черкесск имҩаԥысит жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа. Уахь ааԥхьара рыман Аԥснынтәи аҵарауаа. Аконференциаҿы иазааҭгылан амилаҭ маҷқәа рбызшәақәа реиқәырхара мҩақәас иазыԥшаатәу. Аԥснынтәи уи иалахәыз агәыԥ напхгара алҭон Аԥсуа ҭҵааратә институт абызшәа ҟәша аиҳабы, афилологиатә наукақәа рдоктор, апрофессор Лили Ҳагԥҳа. Мышқәак раԥхьа Черкесскынтәи шәхынҳәит, уаҟа имҩаԥысуан жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа. Иара шымҩаԥысыз уахь ҳаиасаанӡа, аханатә иаҳшәырдырырц сҭахуп абри апроект аиҿкаара шыҟалаз, насгьы иара хықәкыс иамоу. Ишыжәдыруа еиԥш, амеценат Муса Екзеков иеиқәиршәаз апрограммала аԥсуааи абазақәеи милаҭк раҳасабала ҳаӡәыкны, аханатә аахижьҭеигьы ҳшыҟоу, жәларык раҳасабала аԥхьаҟа ҳаҿиарагьы, убри азыҳәан иҟаҵатәу аусмҩаԥгатәқәа хықәкыс иҟаҵаны еиҿкаауп. Убри апрограмма иҭагӡаноуп абарҭ аконференциақәагьы шымҩаԥысуа. Уажәы апроектқәа ҟаҵаны иҟоуп 10 шықәса, 2016 инаркны 2026 шықәсанӡа имҩаԥгахараны иҟоу ауснагӡатәқәа ртәы, убри иҭагӡаны, дара рҟны шықәсыкала ҩынтә, ҭагалангьы ааԥынгьы, имҩаԥысуеит абарҭ жәларбжьаратәи аконференциақәа. Ҭагалан имҩаԥысуа абаза жәлар рҟны арккаҩы ҳәа иԥхьаӡоу Ҭоубыл Ҭолисҭан ихьӡ иадҳәалоуп. Ааԥын имҩаԥысуа абызшәаҭҵааҩы Рауф Клычев ихьӡ иадҳәалоуп. Ну, иаҳҳәар ҟалоит, иаабац аҵарадырратә конференциақәа реиԥш имҩаԥысуеит ҳәа, аха иҿыцу, иаԥшьгара бзианы иҟоу убри ауп, сара убри иаразнакгьы игәасҭеит, аханатәгьы ҳара убри ианаԥшьарга инаркны еснагь ааԥхьара ҳарҭоит. Акырынтә ҳалахәхахьеит, иҿыцу ҳәа ҳа ҳзыҳәан иалскааз убри ауп, абарҭ аконференциақәа арҵаҩцәа аладырхәуеит. Аконференциақәа рыҩбагьы, ҭагалангьы ааԥынгьы, аиҿкааҩцәа, амҩаԥгаҩцәа зегь раԥхьа иргыланы ихьӡ сҳәар сҭахуп абри ауниверситет аҭҵаарадырратә усура азыҳәан апроректор, апрофессор Сергеи Умар-иԥа Пазов иоуп. Ҳара Даараӡа аиҩызара бзиа ҳабжьоуп. Ҳара ара имҩаԥааго аусмҩаԥгатәқәа зегьы хадаратәла дрылахәуп, аимадара бзиақәа ҳамоуп. Иара абыржәгьы убра ҳцара, ҳаара, уа ҳахьынӡаҟазгьы ҳхылаԥшра зегьы аҭынха ду дҳамоушәа убыс ҳара даҳзыҟан. Нас иазгәасҭар сҭахуп, цәгьалаҵәҟьа иԥшӡаны ишымҩаԥырго атәы. Милаҭк ныҳәа аҳасабала абас имҩаԥыргоит. Дара, ҳара апроблемақәа маҷымкәа иҳамоуп ҳәа рҭахума, аха дара рҟны иаҳагьы ирацәоуп апроблемақәа. Избанзар, абыржәы зыхьӡ сҳәаз ареспублика аҩнуҵаҟа, ну, раԥхьа иргыланы аурыс бызшәоуп, уи ус апроблема амаӡам, аха егьырҭ амилаҭқәа рбызшәақәа апроблемақәа рымоуп, хыԥхьаӡарала иахьмаҷу азы. Убырҭ рпроблемақәа еиҿыбааны, џьара ҭыӡшәак ҟамлакәа, абас еицынхароуп, аус еицыруроуп. Убри аҟынтә, убра аамҭа-аамҭала абарҭ амилаҭқәа, аҟарачқәа раԥхьа иргыланы, нас ачерқьесқәа, нас ашәуаа, абазақәа, нас анаҩеицәа. Абарҭ абызшәақәа убра ԥынгыла рымамкәа иҿиара азыҳәаны аусмҩаԥгатәқәа рацәаны имҩаԥыргоит. Ҳа ҳаныҟазгьы, уажәгьы, нас уи аԥхьаҟагьы, ари нахысгьы ргәы иҭоуп, абарҭ амилаҭқәа рбызшәеи рлитературеи аҿиара аԥырхага имоуртә еиԥш, ахылаԥшра бзиа иоуртә еиԥш, убарҭ ирызку акабинетқәагьы аадыртуеит. Нас апленартә усура ҟалеит, нас асекциатә усурақәа ҟалеит, ажәакала, абарҭ зегьы ҳара ҳрылахәын хықәкыла, нас быжьҩык ҳаҟан абрантәи. Ҳделегациа даараӡа уаҩы игәы иаахәартә еиԥш, хадаратәла сара напхгаҩыс хадас срыман, егьыс Аԥсуа институт аусзуҩцәеи ауниверситет аусзуҩцәеи, аԥхьаҟа адиссертациақәа изыхьчараны иҟақәоу абарҭ хадаратәла аҿарацәа сыцын, сара уажәадагьы ианакәызаалакгьы убрахь аконференциақәа рахь, егьырҭ ареспубликақәа рахьгьы ҳанцо, ианакәызаалакгьы ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык аспирантцәа адиссертациақәа рыхьчаразы аԥхьа иқәгылоу аҿарацәа исыцымкәа сымцаӡацт. Ажәахәқәа саргьы иҟасҵеит, даргьы иҟарҵеит. Ну, хадаратәла абызшәа акәын изызкыз. Нас иалкааны исҳәарц сҭахуп, абри даараӡа ишырацәоу, актуалра зҵоу, милаҭ маҷқәа рбызшәақәа реиқәырхара азыҳәаны зда ԥсыхәа ыҟам ауснагӡатәқәа иаҳзеиԥшу. Ҳара дареи ҳареи ҳҭагылазаашьа еидкыланы иаҳҳәозар, ҳәара аҭахума, ҳара акырӡа еиӷьуп ҳара ҳҭагылазаашьа. Избан акәзар, ҳара зхала иҟоу ҳәынҭқарроуп. Ҳара ҳбызшәа иҳарҿиозар, уи азыҳәан алшара бзиақәа ҳамоуп. Алшарақәа ҳхы иаҳархәоит ҳәара аҭахума, аха инагӡаны ҳхы ианаҳмырхәогьы ыҟоуп. Зегь реиҳа ԥсыхәа змамкәа иҟоу ҳәа цәаҳәа ҟаԥшьыла иалыркаауаз, рбызшәақәеи рырҿиаразы, дара рмилаҭқәа реиқәырхаразы ирымоу аԥынгылақәа ракәын. Шәара ишәҳәеит, ара хадаратәла иалкааз абызшәа апроблема акәын ҳәа. Еиҳараӡакгьы убри аҭагылазаашьа алҵразы, иара ажәахәқәа рҿоума, ус шәахьеицәажәозоума, иарбан мҩақәас ирбо, излацәажәоз, иалыркаауаз еиҳаракгьы? Раԥхьаӡа иргыланы иаҳзеиԥшу, уаагьы араагьы иаҳзеиԥшу апроблема, аҭаацәарақәа рҿы абызшәа ахархәара. Уи неиҩымсрада зегьы, иаацәажәоз зегьы, уи дҵарауаҩума, уи дырҵаҩума, уи ауниверситет аҟны алекциақәа ирыԥхьо иоума, зегьы раԥхьа иргылан ирҳәоз убри акәын. Амилаҭ иаҵанакуа ауаа рыхдырра лаҟәит, рыхдырра маҷхеит ҳәа аҳәара игәаӷьуацәоуп, иаҳҭахӡам ус аӡәы идкыланы аҳәара, аха абри апроблема убраагьы иҟоуп. Раԥхьа игылоу убри иоуп. Нас ахәыҷбаҳчақәа рҿы ҳара ҳа ҳаиԥш акәӡам уа ишыҟоу. Ҳара ара ахәыҷбаҳчақәа рҟны аԥсуа инагӡаны аԥсуа хәыҷбаҳчақәа ҳамоуп. Ус инагӡаны абри амилаҭтә хәыҷбаҳчоуп ҳәа уа дара рҟны иҟаӡам. Нас ҳара алагарҭатә классқәа аԥсуа ашколқәа рҟны ҳа ҳбызшәала иҳамоуп амаҭәарқәа зегьы ишырхысуа, нас усгьы иаадыруоуп. Уи аҩызагьы аҭагылазаашьа уа ирымаӡам. Убыс ауниверситет аҟынгьы дара рмилаҭқәа рыхьӡ зху акабинетқәа ыҟоуп, гәыԥқәа ыҟоуп, аха ишакәхалак, абри ҳара ҳҿы хыԥхьаӡаралагьы афилологиатә факультет аҟны, аԥсуа сектор аҟны, хыԥхьаӡарала еидкылан иаҳҳәозар, ҳәара аҭахума, есышықәса ҳара ҳҟны иҭало иаҳа ирацәаҩуп. Еиҳаракгьы хықәкыс иҳамоу, ҳәара аҭахума, даргьы ҳаргьы ҳаицәажәараҟны акырынтә даргьы инаҵшьны ирҳәеит, ҳаргьы иаҳҳәеит абри ҳара иҳаҵагылоу аҿар, милаҭк шҳакәу удырны, уажә ҷыдала сара уажә зыӡбахә сымоу ашәуаа, дара абазақәа роуп. Аха иаҳзеиԥшу, даараӡа ишырацәоу зларбаша аматериал цәырызгоит, ианакәызаалакгьы. Ус ҳахьеицәажәо уама дара рбызшәала срацәажәон. Нас алексикаҿоума, егьи аҳәоу ашьақәыргылараҿоума, адныҳәаларақәа роума, аԥсшәа ҳәарақәа роума, уанеиԥыло еибуҳәоума, уанеиԥырҵуа еибуҳәоума, аамҭа узырбо ажәақәа роума, егьи аҭагылазаашьа, адунеи ахашәара-аҵышәара, абри зегьы рҿы иаҳзеиԥшу ажәақәа роуп иҟоу. Иара хәыҷык аформа ԥсахзаргьы, ажәа агәаҭа, ажәа ашьаҭа иахьабалак иаҳзеиԥшуп иҟоу. Ну, даараӡа оумашәа ибаны ирыдыркылоит, уара ҳара конференциақәа рацәаны имҩаԥаагоит, ианакәызаалакгьы адырра раҳҭоит, рхы аладырхәуеит, аринахысгьы убри амҩа ҳацәхьамҵып ҳәа абыс еибаҳҳәеит даргьы ҳаргьы. Шәара иазгәашәҭеит, ари ажәларбжьаратәи аконференциа аҳәаақәагьы акыр иҭбаазар акәхарын, хымԥада уаҟа ажәахәқәагьы маҷымкәа иҟаҵан. Заа адырра ҳарҭоит, ҩымз, хымз, ԥшьымз шыбжьоу адырра ҳарҭоит, ара зегьы изаҳар зҭаху, зҽалазырхәыр зҭаху азин рымоуп, иалацәажәартәы, иазхәыцыртәы, ражәахәқәа, атемақәа рышьҭуеит, нас иҭрыжьуеит, иаразнак зны-зынла конференциа ианалагаҵәҟьо, иалахәхар зҭаху зегьы заа ианаамҭоу инарышьҭыр рыстатиақәа, иаразнак аконференциа иалагаанӡа абас аизга ҭрыжьуеит. Зны-зынла аконференциа ашьҭахь иаразнак, мызкгьы ҩымзгьы инаргом, иаразнак иҭрыжьуеит, даара уаҩы игәы иахәаша, заинтерес икыша аматериалқәа рацәаны ари ианылоит. Абарҭ аконференциақәа рыҩбагьы, Табулов ихьӡ зхугьы убыс иҭрыжьуеит, иаразнак аригьы абас иҭрыжьуеит. Аконференциа нас хымԥада анаҩс аԥхьаҟагьы иацҵахоит ишышәҳәаз еиԥш, уи иҵегьы макьана шәхы алашәырхәуазар акәхап аԥхьаҟагьы. Нас абас еиԥш аиҭанеиааирақәа, аимадарақәа аԥхьаҟа абарҭ еиуеиԥшым апроблемақәа рыӡбараҿы зегь раԥхьаӡагьы ихадаратәны иалышәкаауама? Хаҭала са шәсазҵаауазар, изакәызаалакгьы, иарбан ганзаалакгьы аԥсуара злаҭаҳҵаауа зегьы, аԥсуа материал, аԥсуа иԥсҭазаара иалху аматериал, аԥсуа ибызшәа мацара иалху, иҭоурых мацара иалху аматериал акәымкәа, иахьабалак, иахьынӡазалшо абарҭ хылҵшьҭрала иаҳзааигәоу амилаҭқәа зегьы рматериал аваргыланы абас иҭҵаатәуп. Уи еиҳа ҳаизааигәанатәуп. Ҳаргьы ҳдырра ҳаранакуеит, даргьы усумҭа цыԥхьаӡа абас ҟаҳҵо ҳалагар, даргьы есааирагьы иаҳагьы агәра рго иалагоит. Хымԥада, аҭҵаарадырратә конференциақәа рҿы аҵарауаа реиқәшәарақәа, рԥышәа аимдара аԥхьаҟагьы амилаҭ маҷқәа рбызшәа, рҵас, рқьабз аиқәырхараҟны хра злоу акы акәны иахәаԥшлатәуп. Жәларбжьаратәи аконференциақәа аԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Убас лаҵарамзазы Черкесск имҩаԥысраны иҟоу анаҩстәи аконференциа аҽалархәразы ҳаԥсуа ҵарауаа ааԥхьара рымоуп. Абар шьҭа шықәсык ҵуеит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥшьгарала аҳәаанырцәынтәи аҵарауаа ҳаспирантцәеи ҳҵарауаа қәыԥшцәеи рзы алекциақәа рымҩаԥгаразы рааԥхьара еиҿкаауижьҭеи. Ари атрадициа бзиа сынтәагьы иацҵоуп. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы имҩаԥысит Москватәи афилологиатә факультет Урыстәыла жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭа акафедра адоцент, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Анна Иванова ллекциақәа рцикл аартрала. Алекциақәа рцикл темас ишьҭнахит афольклористика адисциплина бжьаратәи еиҿцәажәараҟны. Уи иалахәын ҳтәыла аспирантцәа, аҵарауаа қәыԥшцәа, убас азҿлымҳара зауз аԥсуа ҵарауаагьы. Шәахәаԥш ҳанҵамҭа. Алекциақәа рцикл мҩаԥысуеит ԥшьымш, урҭ мышкы ҩ-сааҭк рыҵаркуеит. Актәи амш азы афилологиа аҭҵаарадыррақәа ркандидат Анна Иванова ҳтәыла аспирантцәеи аҵарауаа қәыԥшцәеи дырзаԥхьеит ҩ-лекциак. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит, Анна Иванова аԥышәа змоу, афольклорҭҵаара знапы алаку аӡә лакәны дшыԥхьаӡо. Москватәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет Урыстәыла жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭа акафедра адоцент Анна Иванова ллекциақәа ртематика даара иҭбаауп. Лара акырӡа хшыҩзышьҭра зылҭо иреиуоуп алокалтә текст аҭҵааратә категориа аҟны, афольклористика адисциплина абжьаратә дискурс аҟны. Убасгьы лара дазааҭгылеит Урыстәыла аржәытә шәҵатәқәа рҿы иуԥыло аорнаментқәа. Илҳәеит урҭ ирыҵоу амаӡақәа реилкааразы ухы иаурхәар шалшо афольклортә текст. Фольклорный текст может подсказать. А иногда бывает и наоборот, когда этнографический предмет может в фольклорном тексте многое приоткрыть. Но для этого, конечно, нужно знать язык орнамента, да, потому что у каждого предмета свой язык высказывания. Вот эти вот орнаменты, да, связаны с изображением неба и облаков. Свастика и круг движущийся — это солнце. А вот теперь давайте посмотрим на предметы материальной культуры. Дом. Он тоже имеет трехчастную структуру. Верхняя часть, чердак и крыша, ассоциируется с небом. Жилая часть — это земля, да, и подземный подпол — это подземная сфера. И, значит, соответственно, все орнаменты будут распределяться очень строго в пространстве дома. Алекциақәа мҩаԥысуан слайд-шоу ахархәарала, аметодика, апрактика, апрезентациақәа. Абарҭ рыла ауп Анна Иванова ллекциақәа злашьақәгылоу. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аусзуҩцәа ирҳәоит, аспирантцәа қәыԥшцәа раԥхьаҟа даара ишрыхәо слайд-шоу ахархәарала алекциақәа ахьымҩаԥысуа. Аҵарауаа Урыстәыла ҳахцо, ҳахаауа иаҳбоит аконференциақәа, ас икны адоклад иаԥхьаӡоуп. Абас аслайд-шоуқәа ҟаҵаны, блок-блокла еихша-еихшаны, убас ишаԥхьо. Убри даараӡа ибзиоуп. Астудентцәеи аҵарауаа қәыԥшцәеи гәахәарыла ирыдыркылеит иззыӡырҩыз алекциақәа рцикл. Иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу алекциақәа шхәарҭа дуу аԥсуа ҵарауаа рзы. Ԥшьымш ирылагӡаны Москватәи афилологиатә факультет Урыстәыла жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭа акафедра адоцент, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Анна Иванова Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿ еиԥш алекциақәа дрыԥхьеит Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети рҟны. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа алекциақәа рымҩаԥысшьа ахә ҳаракны ишьеит. Насгьы иазгәеиҭеит ари ашықәс иалагӡаны алекциақәа ирыԥхьарц ааԥхьара шрымоу егьырҭ аҵарауаагьы. Анна Иванова адунеи аҿы даараӡа зусумҭақәа рдыруа ҵарауаҩуп лара. Москватәи аҳәынҭқарратә университет, МГУ аҟынтәи дааит. Сара схаҭала, сара слыҳәеит, иласҳәеит аҟынтәи, мап сцәылымкит, мчыбжьык ҳа ҳҟны дыҟазаауеит, Аԥсны алекциақәа дрыԥхьалоит. Дзыԥхьо алекциақәагьы даараӡа иактуалтәқәоуп, иахьатәи аамҭа иатәуп, абри афольклорҭҵаа, атрадициатә культура аҭҵаашьа, аметодқәа, аметодикақәа, абри ҳара ҳҿарацәа, аҭҵаарадырра иаҿу аҿарацәа убарҭ рырдырра иазкуп. Сынтәатәи ала ҳара ари ҳалагеижьҭеи шықәсқәак ҵуеит, абас еиԥш аӡәырҩы аҵарауаа ааны алекциақәа ирызрыԥхьахьеит ҳаспирантцәеи ҳҵарауаа аҿарацәеи. Ари сынтәатәи ала Анна Иванова лаара аԥхьатәиуп уҳәар ауеит, абас ҳалагеит. Ҳара иарбаны иҳамоуп убас еиԥш еицырдыруа аҵарауаа, етнографцәагьы, насгьы ари агуманитартә ҭҵаарадыррақәа мацара рзы рыла акәӡам, егьырҭ аԥсабаратә ҭҵаарадыррақәа рзы рылагьы аҵарауаа ааганы ҳара ҳҿарацәа абас еиԥш рҿын алекциақәа иҳарԥхьо. Иҟалаз уиоуп, ҳара иахьҳаҭахыҵәҟьоу ҳазцо ҳаҟаӡам макьана, еилкаауп нас. Алшарақәа ҳамаӡам аҟынтәи, дара аҵарауаа ахаҭақәагьы, аҵарауаҩра иаҿу, амҩа иқәу аҿарацәагьы ари аҩыза аҭагылазаашьа, ас еиԥш алшара иуникалтәу акы акәны сахәаԥшуеит сара, даараӡа иаҳнаҭо рацәаны иҟоуп, даараӡа иаҳнаҭо рацәаны иҟоуп, уи аҟынтәи абарҭ аиҿкааратә усқәа даара сара ибзиоу усны исыԥхьаӡоит. Насгьы, иара Аԥсны, сара уажә хаҭала сызҿу аҭҵаарадырроуп, еилкаауп, Аԥсны егьырҭ ганқәа зегьы рҿы зегь реиҳа, исҳәоит, еиҭасҳәоит, зегь реиҳа ихадараны, зегь реиҳа иуадаҩны, зегь реиҳа ихьанҭаны иҟоу азҵаара акадрқәа рзыҟаҵароуп, са сахьахәаԥшуа. Убри аганахьала абрахь қәацарак, џьара шьаҿақәак ҟаҳҵарц ҳаҿуп. Ушьҭа еиҳа-еиҳа агәра зго салагеит сара абри анҭыҵтәи аҵарауаа рдыррақәа ахархәара шҳалшо. Адунеиаҿ иҟоу ҿыц ицәырҵыз аҭҵаамҭақәа, адыррақәа, адырра ҿыцқәа иумаҳар, иарбан ганзаалакгьы адыррақәа уҩаӡара ԥсыҽхар ҟалоит. Убри аганахьалагьы иахьа иҳаҳаз алекциа, алагаратә лекциаҿы аҿыцрақәа, азнеишьа ҿыцқәа иҟоу иахьа Урыстәыла, Европа иҟоу азнеишьа ҿыцқәа, иаҳҳәап, амаҭәар атрадициатә культура, ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ҳатрадициатә культура ссиршәа ибеиоуп. Аха убри абеиара, уи сыздыруам, орнамент уҳәару, ашәа уҳәару, ажәа уҳәару, аетнографиатә ган уҳәару, зехьынџьара ибеиоуп, аха уи аԥхьашьа ҵатәуп, аԥхьашьа дыртәуп. Иара иаҭаху атерминологиа дыртәуп, иара иаҭаху азнеишьа дыртәуп, аметодқәа дыртәуп. Сара, иаҳҳәап, уажәы даараӡа сақәгәыӷуеит дысзаагап ҳәа еицырдыруа аетнограф, антрополог Альберт Байбурин. Иҵегьы даҽа аӡәык-ҩыџьак рбаны исымоуп, иаҳҳәап, сынтәа иаҳзаагараны иҟоу. Еиҳараӡак Петербургнтәи аҵарауаа, иҵегь, иаҳҳәап, ара ааигәа даҳҭан Иарослав Васильков, убри илекциақәа иҵегь ирыциҵар сҭахуп, еицырдыруа аҵарауаҩ. Убас имаҷымкәан иҟоуп. Уаҟа изызхәыцтәу шәымбои абри ҳара иҳацәмаҷу аганқәа, иаҳҳәап, археологиа аганахьала, егьырҭ ахырхарҭақәа, аҟазара аҭҵаара аганахьала. Системала имҩаԥысуеит ари ааԥхьара. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, уахатәи ҳдырраҭара абри ала ихҳаркәшоит, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз.